Kardom, B News Thanbang Nili Bapuram Senar, Birtang Ton Penar Juponikta. Pini Niphai Tareking Koiranar, Keb Arni, BJP SI Hem along Amorsing Tisso Ahin Pen Election Ahut kacherap kacheto dun apot pherangke abitung phan kero kepajir lapen karbiang long di mahasau pangrumpet pen lak flira suri trok kep avut long si karbiang long di mahasau pen MP hai ponji pusi pherangke atheng no klardak pen pachini pon lapen birtang ton pen arjuponik tha. National long President JP Nada lapen litum state long President Bhobesh Kolita lapen Dadak East Karbiang long West Karbiang long President lapen kadok abe BJP kaching hon atum phan an kecheng si nilihin pen alang litum phan sitame choro par pon piglo lapen litum Labangso Election Ahut Dr. Himanto Biswa Sharma Chief Minister of Assam alangli sidul bangke tight pick ang mong sitame alangli Ladakh nomination nang file 2 tarik ani arni penchenglo bokajan LAC areli long talangli apor nang chipidun lapen ga haragada long Amri lapen rongkhang LAC long sidame alangli apor nang chipidon apot alangli phanta choro par piglo lapen ke Ladakh non labangso 6 dipu ST parliament tria consensi long jasemet pet nang cepaduk dun alangli minute si apor pusame alangli pahino ne pinpen nang arjab dun thip nang campaign kai kiamat sitame jakong horang nang pidun ilitu masiam Dr. Tuliram Ronghang lapen ilitum long dimahasau labangso asiam debolar golosa lapen tim karbiang long tim dimahasau aphan sitame nilihin pen kadogobe choro par piglo lapen kadogobe nanglitum sitame media ahin pen pusame nanglitum ahok pet alam ke pali ahok pet a news ke pele nang litum kadok vela election esek ahut sitame nang litum nang ke kowardo napot nang litum aphan sitame nilihin pen mate BJP labangso atim ahim pen pusame anutin aphan press media abang thu tum phan sitame nilitum ahin pen kurwang thu pilo lapen choro par piklo nang litum alam ke liye ajoine ahok alam ke liye ajoine si pini tarik ingkora trok ani vote ke jok ani bangke ingsam jin pen se par ponola si nang litum press media phan sitame choro par piklo law and order DCSP lapen election commission atum phan seme choro par piklo anutu phan electioneering staff sob tar ke hai bange lage 100% lage high back la bange Ladakh vote ke poll ka dog beta nang litum theglong lo ilitum labangso 6 dipu ST bange 75.61% la so tenglo polate 6,73,000 award bange poll ponlo labangso tenglo te BJP ke komnai puta 4,60,000 award bange longpon poposi nilitung assessment ke ampon bakta hayi mano tan dimahasau pen sitame ilito mane 80,000 award bange longpon po lapen ke dimahasau bange 73.30% se oda ke poll the official Ladakh dimahasau bangke 80,000 award bang longpon la pangrumpet bang se 4,60,000 award bang longpon popusi nilito mane assessment bangke cheklem pon pen laan aphai klang pon batta hai mane ke pada ola samme de ola sam bange nito bange AGP BJP alliance bet cheklok lo tan nilitum cricket home abang se hai ponji pusi nilitum ininga chethe pondo
pre ke thom 30 Asa sir la nang li election ni sekta autonomous state got to 44 attack si deputy law la si la so tak ngen ba ko ji hide lo te first step ni pilo ken la 244 a alam bangke juta aprang IMP 3 Dipu ST parliamentary labangso constituency Amorsing Tisso parliament long labangso alama puthak khola lo lasi labangso alama bang kon se ke liya jat ma ni li hided o taking deng that pen a fit lopulo tang te ni li ka dok we hola dak lang dampo la so teng si parliament along se ta me ni li ning je don po apen la autonomous state 244a labangso alam bang ke prabjin pen ke pachun dia phansi ni li claim ponik Asa sir te ko si question no na de ke Carbon Autonomous Council the existing EM for Filuta agriculture ini nang itulah nasila seputar ke tahun setang baju lama mati masri utkan kali lagi ili tombang actually abang ke chua batai puseba aprang pusame doktor John Torongpi afusame la sondo la pena ko non la Amorsing be ahut pusame lason apur ki mo ke do neli phana bangala party tumse aja sitame decision and